Mae Eseia y proffwyd yn datgan. Y bobl oedd yn rodio mewn tywyllwch a welodd oleuni mawr. Y rai a fi'n byw mewn gwlad o gaddig didew a gaddodd lewyrch golau. Canis bachgen a aned i ni, mab a roed i ni, a bydd yr awdurdod ar ei ysgwydd. Fe'i gelwyr, cynghorwr rhyfeddol, cawr o ryfelwr, tad bythol, tywysog heddychlon. Ni bydd diwedd ar gynnydd i lywodraeth, nac ar ei heddwch, i orsedd Dafydd a'i frenhiniaeth, yw sefydlu'n gadarn a barn a chyfiawnder, o hyn a hyd byth. Bydd sêl arglwydd y lluoedd yn gwneud hyn. Prynhawn da i chi i gyd, a chroeso cynnes iawn i'r myfyrdod hwn ar y sul cyn y Nadolig, pedwerydd sul yr Adfent, lle rydyn ni'n cofio am y datganiad holl gyrhaeddol hwnnw, fod Duw wedi dod i'n byd ni, bod Duw yn hrefen yr oesoedd wedi trefnu, bod mab yn cael ei eni yn waredwr i'r hollfyd. A dyma ni nawr yn gwrando ar ddarlleniad o Efengyl Luc a'r bennod gynta, lle rydyn ni'n clywed yr hanes am yr angel yn ymweld â Mair. Ac yn y 6 mis, yr anfonwyd yr angel Gabriel oddi wrth Dduw i ddinas yng Nghalilea a'i henw Nazareth, at forwyn wedi ei dyweddio i ŵr a'i enw Joseph o dŷ Dafydd, ac enw y forwyn oedd Mair. A'r angel a ddath i mewn ati, ac y ddywedodd, henffych well, yr hon a gefais dras, yr arglwydd sydd gyda thi, bendigaid wyt ymlith gwragedd. A hithau pan ei gwelodd, a gythryblwyd wrth i ymadrodd ef, a meddylio a wnaeth pa fath gyfarch oedd hwn. A dywedodd yr angel wrthi, na gofna Mair, canis ti ag efaist ffafr gyda Duw, ac wele, ti ag ei feichiogi yn dy groth, ac a esgori ar fab, ac a elwi i enw ef, Iesu. Hwn fydd mawr, ac a elwyr yn fab y goruchaf, ac iddo y rydd yr arglwydd Dduw o'r seddfa i dad Dafydd, ac efe a deyrnasa ar dŷ Jacob yn dragywydd, ac ar ei frenhiniaeth ni bydd diwedd. A Mair a ddywedodd wrth yr angel, pa fodd y bydd hyn, gan nad adwain i, ŵr? A'r angel a atebodd ac a ddywedodd wrthi, yr ysbryd glân a ddaw arna ti, a nerth y goruchaf ath gysgoda di. Am hynny hefyd, y peth sanctaidd a aner ohono ti, a elwyr yn fab Duw. Ac wele, Elisabeth dy gares, y mae hithau wedi beichiogi ar fab yn ei henaint, a hwn yw'r 6 mis iddi hi, yr honna elwyd yn amlantadwy. Canis gyda Duw, ni bydd dim yn amhosibl. A dywedodd Mair, wele wasanaethyddes yr arglwydd, bydded i mi yn ôl dy air di. A'r angel a aeth ymaith oddi wrthi hi. A boed yn wir i fendith Duw, orffwys ar y darllen a'r gwrando a'r deall o'i air sanctaidd ef ar ein cyfer ni. Amen. Os oes dych chi gopi o'r Caneuon Ffydd o'ch blaen chi,
Pam na newch chi droi at rhif 982, sef Maolgan Mair y Magnificat, mwyn I ni gael gyd adrodd y darn yma o lyc benod 1 gyda'n gilydd. Rhif 982 yng Nghaneuon Ffydd. Fy enaid a fawrha yr arglwydd am hysbryd a lawenychodd yn niw fy iachawdwr. Canis efe a edrychodd ar ostyngeidrwydd ei wasanaethyddes. O blegyd wele o hyn allan yr holl genedlaethau am geilw yn wynfydedig. Canis yr hwn sydd â lluog a wnaeth I mi fawredd, a sanctaidd yw ei enw ef. A'i drigaredd sydd yn oesoedd ar y rai a'i hofna ef. Efe a ddangosodd nerth a'i fraich, efe a wasgarodd y rai balchi calon, efe a dynodd I lawr y cedyrn o'i heistedd fai, ac a ddyrchafodd y rai isel radd. Efe a lanwodd yn rai newynog a phethau da, ac a anfonodd ymaith y rai golidog mewn eisiau. Efe a gynorthwyodd ei was Israel gan gofio I trigaredd, fel y dywedodd wrth yn tade Abraham a'i had yn dragywydd. Gogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oesoedd. Amen. Gadewch I ni droi at yn gweddiau gyda'n gilydd, a rwy'n defnyddio gweddiau allan o lyfr gwasanaeth Undeb yr Annibynwyr, a mae'r ail o'r gweddiau hyn yn eiddo i'r diweddar bellach y sywaith, Barchedig Elfed ap Nefydd Roberts. Gadewch I ni weddio gyda'n gilydd. O Dduw yn tad, clodforwn dy enw, am I ti drwy dy ras, ymweld a'n deiar ni yn dy fab Iesu Grist. Cynorthwya ni yn y dolyg hwn, I fynd yng nghwmni'r bugeiliau a'r doethion at I breseb, I ryfeddu at dy drigaredd di tuag atom, ac i'w addoli ef a ddath yn waredwr I ni. Cynorthwya ni o arglwydd, i'w wrando o'r newydd ar gân yr angylion, ac I geisio tangnefedd yn yn byd. Gwared ni rhag anghofio, yng nghanol yn digonedd, y rai fydd yn dioddef yn y dolyg hwn, a disg I ni yn cyfrifoldeb tuag atynt. Arglwydd Iesu, fel y deithost gynt I ddwy'n gobaith a goleuni i'n byd, tir dat bawb sydd mewn angen amdanad heddiw. Tir dirmannau hynny sydd yng ngafel ryfel a gormes, a thywys bobl I ganfod heddwch a chyfiawnder. Tir di blith y tlawd, y newynog a'r difreintiedig, a symud bopeth sy'n diraddio a llethu dy blant. Tir di ganol dy eglwys, ac I blith dy bobl ym mhobman i'w byw hau, I gyflawni dy waith ac I estyn dy deyrnas. Tird o Grist, un calonnau'n unau, I faddau I ni bopeth sy'n rwystro dy ddyfodiad, i'n meddiannu ac i'n gwneud yn eiddo llwyr I ti. A rydyn ni'n gweddio o arglwydd ein Duw yn arbennig yn y dolyg hwn am y sawl bydd o orfod yn gorfod bod ar ei ben ei hunain. Y rai falle oedd wedi disgwyl bod ymhlith teulu neu ffrindiau, ond fydd nawr yn gorfod dathlu'r wyl ar ei heilwydydd ei hunain, yn unig ac yn bell o gwmni. Gwyddiwn yn fwyaf arbennig
am y rai eleni fydd yn hwynebu y Nadolig ar eu pennau hunain am y tro cyntaf. Wedi gorfod ffarwelio a chyfeillion neu anwyliaid. Wedi gorfod yn ystod y flwyddyn efallai dweud ffarwel heb gael y cyfle i ddweud ffarwel yn iawn i rai nath ymadael â ni yn ystod y flwyddyn. Cynnal nhw o Dduw, bydd gyda nhw, nertha nhw, cofleidia nhw a thras dy hun. A rydyn ni yn cofio am y bobl heddi sydd yn llywodraethu yn gwlad a'n byd ni ac yn goffo wneud penderfyniadau anodd iawn i'n cadw ni yn saff. Fydd gyda nhw o Dduw. Boed i nhw gael eu llenwi a thoethineb di gwna nhw'n ewn i wneud eu penderfyniadau a boed i ni i parchu nhw hefyd a chadw at eu reoliadau nhw. Gwrando ni o Dduw, a mynd i ofyn yn gweddiau cyhoeddus a'n gweddiau preifat personol ni, yn enw y bychan hwnnw a aned, a ddath yn fab i'n plith ni gan gymryd yn cnawd ninnau, yn meidroldeb ninnau, i fod yn un ohonom ni. Yn enw Iesu a enwyd gan yr angel y gweddiwn y pethau hyn. Yr un Iesu a'n dysgodd ni i gyd weddio drwy ddweud ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau hi ni yn dyledion, fel y myddeiwn ninnau hi'n dyledwyr, ac nac arwain ni hi brofedigaeth, eithir gwared ni rag drwg, canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Tybed faint ohonoch chi yn y degawdau a thibo oedd yn ddarllenwyr brwd o'r News of the World a'r Sunday People. Fi'n gwybod pan o'n i yn cael y magu yn y 1970au a'r 1980au, o'n i'n gweld y penawdau o sil i sil yn ymal iawn bod rhyw sgandal neu gilydd wedi taro ar fywyd rhyw leidydd neu seren pop neu yn y chwaraeon, neu efallai rhyw arweinydd crefyddol. Ac wrth gwrs mi oedd y News of the World a papurau tebyg yn y cyfnod arbennig hynny yn gwybod yn et bod nhw'n mynd i werthu i papurau wrth y milodd po weithed oedd y sgandal yr oedden nhw yn ei cyflwyno o sil i sil. Mi oedd y golegyddion, mi oedd y gohebwyr yn gwybod yn iawn mai dyna beth oedd y cyhoedd yn ei ddyheu ar y pryd. Wel, tybed beth fydde'r News of the World wedi wneud o'r hanes nes i ddarllen o Efengyl Luc yn gynharach. Bod Duw wedi ymweld â morwyn, wedi ymweld â wirif yng Nghalilea a wedi dweutho hi i bod hi yn mynd i gael babi, wedi dweutho ddi i bod hi yn mynd i gael plentyn tu allan i briodas, a ta y Duw holl alluog y byddai'n dad y plentyn hwnnw. Y byddo'n nerth yr ysbryd glân yn ei chysgodi hi a hithau yn beichiogi ac yn cael plentyn. Oedd Luc, cofiwch, wrth ysgrifennu y geiriau hyn, yn gwybod beth oedd moesau'r gymdeithas o'i gwmpas ef, yn gwybod siwt byddai pobl parchus yn ystyried
merch di briod yn esgor ar blentyn fel hyn, ond mae yn rhoi'r stori yno ar ddechrau ei efengyl mwyn i ninnau cael deall yn iawn. Mae neges scandal oedd hwn, ond yr arglwydd Dduw holl a lluog yn penderfynu cymeryd llusern dynol. Mae'r rhywun tebyg i bobl cyffredin i hos ac yn ei chymryd hi mwyn bod yn gyfrwng i'w ddibenion ef. Yn gyfrwng parod, cofiwch, yn un oedd yn fodlon cyflawni yr hyn yr oedd Duw yn disgwyl oddi wrthi hi. Ar ddechrau efengyl Luc, rydyn ni yn Jerusalem, yn y deml, lle mae Secharia yn cael clywed i fod am fod yn dad, a fod Elizabeth ei wraig a'r ddau ohonyn nhw mewn gwth o oedran yn mynd i gael plentyn. Yn Jerusalem, yn y cenol crefyddol. Ond nawr, rydyn ni yn symud o'r brifddinas i'r ymylon gwerinol, i'r gogledd, i Galilea, i dref fechan o'r enw Nazareth. Ac yno y mae neges yr angel yn dod i'r ferch werinol hon, i'r ferch dlawd hon, ymhell o'r brifddinas, yn bell o ganol cyfoeth a grym, a hithau cynrychiolydd y ddynoliaeth sydd yn cael clywed i bod hi am gario mab y tragwyddoldeb, yr achubydd mawr ei hun. Mae Saunders Lewis wedi ysgrifennu cerdd Myfyrdod mewn ffordd am y cyfarfod yma, cyfarfyddiad yma rhwng Mair a'r angel. Rwy am ei darllen hi, a sylwch ar y ffordd y mae yr ymsom yma yn datblygu yng ngeiriau Saunders Lewis. Dywed Fair, pa bryd i'n llesu y derbyniaist i ffri Iesu. Gwelais genad Duw yn canu ger fy mron am syfrdani. Dywed Fair, pa nefol y riniau ganodd Gabriel ar ei luniau. Afe ffiol trigareddau i drienus hil camweddau. Dywed Fair, pa orofod fi i ti dderbyn Duw i thyfri. Rydd y creodd Duw bob oed, ni thresbasodd ef erioed. Henffych well, o ifydd eiddgar, syndod y seraffiaid treiddgar, mam a morwyn, dôr a ffynon, y goleuni a ddaeth i ddynon. Bydded i mi yn ôl dy air di, yw geiriau Mair. Bydded i mi yn ôl dy air di. Ac wrth i ni nai droi at wythnos y Nadolig, boed yn ninnau hefyd ystyried siwt fedrwn ninnau ymateb i wahoddiad Duw i'n bywydau ni, i her Duw ar yn buchedd ni. Sut fedrwn ninnau ymateb gyda Mair? Bydded i mi yn unol add air di. Ac mwyn ei enw. Amen. Unwaith eto rwy am eich gwahodd chi os oes copi o Caneuon Ffydd 'da chi i droi at rhif
470 at gerdd o eiddo Rhys Nicholas sydd bellach wrth gwrs yn cael ei osod yng Caneuon Ffydd ar siant Troit. Felly gadewch i ni gyd lefaru 470. A welaist i'r ddau a ddath gyda'r hwyr o Nazareth draw wedi blino'n y llwyr. Bu rhaid i mi ddweud bod y llety'n llawn, a chlywais hwy'n sibrwd, pa beth a wnawn. A wyt yn fy myo am droi y ddau i lety'r anifail a hi'n hwyrhau. Roedd yr awel neithwr yn finiog oer a llithrau dieithriwch dros wedd y lloer. A glywais ti ganu yng nghanol nos, a miwsig fel clychau draw ar y ros. Dychmygais unwaith bod rhyw rai'n dod i strydoedd Effrata i ganu clod. A weli di olau draw ar y bryn, a hwnnw yn ddisglair fel eira gwyn. Mae'n gwawreon araf y Methlehem dref, a'r dydd newydd eni yn gloiwyr nef. A deimli di heddiw bod ryfedd wyrth yn datod y cloion yn agor pyrth. O tyred, heb oedi mwy, i letu'r anifail i'w gweled hwy. Y cyhoeddiadau felly, gyda'i gyd, gai ddymuno Nadolig llawen iawn i bob yr un ohonoch chi. Fi'n gwybod bod y cyfyngiadau diweddara yn rhai sobor o annisgwyl, ond rwy hefyd yn glir yn fy meddwl bod Llywodraeth Cymru yn mentro i gadw ni mor saff a fedrwn ni yng nghanol y cyfnod diweddara yma o'r pandemig. Felly, ni fydd oedfa wyneb i wyneb yng Nghapel Saron ar fore Nadolig, ond mi fyddai yn paratoi oedfa i gael ei gyhoeddi erbyn 9 o'r gloch ar fore Nadolig, a mae rai o aelodau y capeli isws wedi bod yn paratoi darnau i osod yn y gwasanaeth arbennig hwnnw. Fydd yna ddim cwrdd dydd Sul nesaf na'r dydd Sul canlynol chwaith. Rydyn ni wedi penderfynu yn wyneb penderfyniadau y Llywodraeth ta dwytha bydde i ni i gadw'r capeli ar gau am cwpl o wythnosau o leia. Rydyn ni felly wedi penderfynu mentro nôl i'r capel am y tro cynta ar y 10fed o fis Ionawr. Gadewch i ni felly weddio ar ddiwedd yn hamser gyda'n gilydd. O dad rhagwyddol, arroddais dy hun idd blant yng ngeni dy fab annwyl Iesu Grist. Gwyddiwn am iddo gael ei eni yn yn calonnau ninnau hefyd, fel yn gwaredo o ddi wrth yn pechodau, ac adfer ynom ddelw ein creawdwr. I'r hwn y byddo'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen.